viimasel ajal on lahkunud maetud koguduste surnuaedadesse, kihelkonna surnuaedadesse. Igal kogudusel, igal kihelkonnal oli oma pühitsetud paik, kuhu omaksed maeti. Inimesed olid meil enam-vähem paiksed ja sellega sai nagu põlvest põlve matta samasse paika. Siis tuli muutusaeg, rahvas hakkas rändama linnadesse ja ikkagi hoiti veel maakohtest, kihelkonna paikadest kinni, elati linnas, lahkunud maeti ikkagi veel oma kihelkonna suurlaevadesse. See aeg on hakkanud mööda saama, maa annab ju tööd vähestele inimestele, suurem osa tööd on linnades, inimesed elavad linnades, linnasurnuaiad praegu enam ei mahuta kõiki linnade surnuaedest, rajatakse linnadest kaugemale välja ja sellega inimestel pole enam nii kindlaid elamispaiku ja kindlaid ka matmispaiku. Seda enam, et inimesed elavad tänapäeval seal, kus nad tööd saavad. Nad ei tööta seal, kus nad elavad, vaid vastupidi elavad seal, kus nad tööd saavad. Ja liigutakse suhteliselt palju, seda on juba mujal maailmas olnud samasugune tendents. Ja sellega võivad juhtuda, et ühe suguva saab erinevatelt perekonnad väga erinevatesse paikadesse maetakse ja sugulasi võib olla väga-väga paljudes paikades. Et kui on soov nagu omasta haudasid külastada, siis on päris paljudes paikades vaja käia. Ja kui surnuaia pühi peetakse, siis sageli tuleb vaata, et igal pühapäeval käia ise surnuaias, sest igal pool on omaksed maetud. See on olnud üks probleem. Viimastel aegadel on tulnud uus matmisviis, see on tuhastamise viis. Eks matmise viisid ole ka varem juba tasavisi muutuma hakkanud. Kristlik tava oli see, et lahkunu maeti hauda, nii et ta pilk jäi idasuunas. Päitsi oli siis läänes, jalad olid idas. Aga kui lindade surnuaiad juba hakkasid kitsaks jääma ja otsiti erinevaid nurkasid ja tee ääri, kuhu oleks võimalik veel platse välja anda, siis enam ei peetud alati sellest ida-lääne suunast kinni. Maeti nii, kuidas oli võimalik. Tavaks oli ka see, et hauale pandi luteriusu kombekohaselt Päitsisse rist. Risti peale kirjutage nimi. Nimeplaadi panek risti peal oli ilmselt keerukam. Siis hakati tegema plaati ja plaadi peal joonistati rist. Ristimärk aga on vähemaks jäänud, sest rist on olnud nagu surmasümboliks. Ta ei ole lunastuse ja elu ja päästme sümboliks olnud inimestele hinna, kui ta ristiusus loomulikult on. Ja sellepärast on ristimärki kui surmamärki hakatud kartma ja seda on järjest vähem kasutatud. Need on mõned väiksed sellised muutused, mis ajaga on toimunud. Nüüd on tulnud tuhastamine. Tuhastamise matusel on oma plussid ja omad miinused. Matuse talituse korraldamine võib olla mõnes mõttes lihtsam, eriti külmal ajal. Ja seda enam, kui haua platsi peale ei mahu enam kuigi palju lahkunud, siis urne on ikkagi võimalik matta, neid saab matta tavalise platsi peale päris palju. Ja seal nagu ümbermatmise reeglid või ülematmise reeglid ei kehti, neid saab juurde matta. Miinuseks on tuhastamismatuse puhul see, et matus toimub suhteliselt kiiresti. Ja ilmselt inimesed on leina läbi elamiseks nagu pikemat aega vaja või rohkem toimetamist vaja. Selle peale pärast jäävad nagu asjad nagu lõpetamata ja hinge jääb teatud pinge või tühjuse tunne. Et selline pikem matuse tallitus aitas inimesel leina nagu paremini läbi elada. Tuhastamismatuse plussis on kindlasti see, et ta on hügieenilisem. Ja võib-olla ka inimese kaduvus on kergemini nähtav. Võib-olla inimesel oli kergem uskuda ülestõusmisest, kui inimene pandi mulda.
Olko kyllä, että se põrmuks saaminen toimus siellä pikemmän ajan jooksul, kui tuhastamisen puhul, aga ikkagi inimesel oli kerge uskoda niimoodi üles tõusmist. See paik jäi nagu kindlamaks paigaks, mu lahkunu puhkab seal. Ja igasuguste mälestuste hoidmise jaoks oli see haua tähendus väga oluline, et inimene sai tulla ja nagu sidet hoida teatud materiaalsel viisil selle inimesega, kes on näinud siit täiesti juba igavikku. Tuhastamise mattuse puhul, kui inimene asetab väikese karbi mulda, siis ta ei suuda alati tajuda nii selgelt, et siin puhkab tema kallis ema või isa või abikaasa või laps. Ja sellega tekivad ka kiiremini unustamised. Üks osa, mis siiski aitab kaasa praegu kiirele tuhastamismatuse arenemisele, on see, et esiteks elupaigas ei ole kerge saada matmispätse. Ja teine asi, et perekonnad on laiali ja perekonnad on väikesed ja suguvõsad on väikesed. Lapsed töötavad välismaal ja hauad jäävad hooldamata ja inimestele teeb hingele valu, kui haua platsid on hooldamata. Keegi ei ole neid käinud vaatamas. Ja siis otsitakse neid kohti, kus matmispaik on üheskoos nagu hoolitsetud. Seda lahendust pakub nüüd ka Pauluse kiriku konvaarium, kus on võimalik siis omaste põrmusid matta ja siin ka kogudus hoolitseb selle korrashoiu eest. Nii et inimene saab tulla siis, kui ta saab. Ja see paik on siis ikkagi püha ja hoitud ja hoolitsetud. Praegu on elu läinud nii, et tuhastamise matuste osakaal ka meie maal järjest kasvab. Aga kuhu tulevik suundub, seda me ei tea. On ka neid, kes seisavad nagu tugevalt vastu ja arvavad, et tuhastamismatus ei ole pühakirjapärane või ei ole kristlik, ei ole usule kohane. Võib-olla ta on olnud nendel aegadel, kus matmisviis on inimese usulist kuulumist näidanud. Kui paganat näiteks põletasid ja kristlased hakkasid tegema hauamatust, siis oli selge vahe, kes põletas, oli pagan, kes põrmu matis mulda, see oli siis kristlane. Praegu sellist vahetegemist meil ei ole, sellist sümboolset võitlust paganusega. Aga Piibli esimene koht, kus räägitakse ülestõusmise usust, on päris Piibli raamatu alguses, seal kus räägitakse Abrahami loost, kui Abraham läks oma poega Iisakit ohverdama, siis ta tegi üles tule ja ta oli valmis oma poega tapma ja seal tule põletama, sest ta uskus, et Jumal annab talle järglasi ka pärast seda, kui ta on oma poja ohverdanud altaril põletades. Abraham uskus, et Jumal on talle valmis järglasi andma ka tuhast. Nii et esimene koht, kus Piiblis räägitakse üldse ülestamisluhust, on just nimelt põletamise või tuhastamise matuse puhul. Nii et me arvame, et tuhastamisel ei ole mitte midagi ebakristlikku, aga küll on inimestel oma tunded ja tavad, mille järgmine on vajalik, et inimene saaks teatud hingerahu ja saaks leinast kergemini üle. Kindlasti ei tohiks inimene teha midagi sellist, mis tema hingel on vastuvõetamatu. Muidugi mõned ütlevad, et nad ei tahaks põletamist saada, teised ütlevad, et ega ei tahaks ka mulle alla panna. Lõpuks ei tahaks üldse ära surra. Aga see aeg tuleb kätte ja ühel või teise viilud me põrmuks ikkagi saame. Ja seda tuleb teha siis nii nagu olukorrad seda siis meile pakkuvad parimale viisile.